Selamat ma di anggi niba, Bapak Jem dohot Uma Jem, di keluarga besar Purba. I ma tutu naung manjalo pasupasu nangkin parbogason, i ma i anakkonta sian joro ni Tuhanta. Jadi dison ro do hami, i ma donganmuna sa-STM Martabe, mamboan doa dohot angka hata semangat, asa anggiat ma tong tutu dijalo Tuhanta ma angka tamiangta, tarpasupasu ma tutu i ma di ulaonta sadari on. Di anggi niba, molo saleleng on sude do hami mamereng dongan sahutam, kasian, hurang do sehatmu. Alai nga ro be parumaen na burju roha, na cantik, naung mangenal Tuhan. Pos rohangku di ho anggia. Semangat ma ho ate. Semangat ma ho, asa anggiat lam tu malumna sahitmu. Annon molo nung ro tutu basabasa dilehon Tuhanta tu anakta dohot tu parumaenta i, margogo ho laho paturehon pahompunta i. I ma pangidoannami dohot tamiangnami tu ho anggia ate. Jadi selamat ma di ho, nang songon i di anak niba James Purba, nang dohot di parumaen. Jadi ma tutu keluarga yang berbahagia, keluarga sitiruon, keluarga yang takut akan Tuhan. Jadi menjadi contoh di mana pun kamu berada nanti melayani, Amang, ya. Istri sebagai pendukung, pendukung di segala, baik terutama di doa, ya. Apa pun rencana suami, tetap didukung, ya, parumaen, ya. Nah, biar bisa berjalan dengan baik sesuai dengan rencana Tuhan. Sambil berdoa, kita tidak bisa memakai pikiran kita. Kita hanya mengandalkan Tuhan, ya, sayang, ya. Selamat buat anak kami dengan parumaen kami. Inilah kami STM Martabe mengucapkan selamat buat keluarga besar Purba. I ma ra ate. Horas ma di hita saluhutna. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, na songon i di parpunguanta di bagasan tingki on, na rap marlas ni roha hita, i ma na manjalo pamasumasuon di anakkonta sian bagas joro ni Tuhanta. Jadi, di abang nang songon i di kaka, rap do hita mangkalashon i ma ulaonta di bagasan tingki on. Hami ro sian STM Martabe, dongan sahutamuna. I ma na dohot hami mangkalashon di las ni rohamuna i. Molo tung diida hamu nangkin adong hahurangannami dongan sahutamuna, sai anggiat tu tingki na mangihut lam tu dengganna ma saluhutna nang lam tudosna rohanta di STM Martabe. Jadi, ompung ni si Paima ma abang saonari, kan? Mulai sadari on sah ompung ni si Paima. Molo hami ndang dope paimaon angka rongkap ni gellengta ma. Molo angka sian segi umur sebenarna, alai be songon abang iba marparumaen. Jadi tongtong ma tangiang ma tagogo tu Amanta Debata, asa anggiat ditambai di hita hahipason nang songon i angka dalan ni parngoluon di Pulo Batam on. Jadi masanta nunga na pensiun be sian perusahaan. Sebenarna angka ianakkonta on nama na taharaphon na gabe memenuhi kebutuhanta sehari-hari di rumah tangga. Jadi i ma sidohononnami di abang nang songon i di kaka. Buat anak kami Jem ya, sama parumaen, ini dari kecil mungkin udah kenal sama orang-orang STM ini kan. Soalnya mulai tahun 92 kita sudah tinggal di Kapling ini. Jadi mudah-mudahanlah keluargamu keluarga yang baik ya. Tarlumobi ho na gabe pengembala di huria. Hami mansai las rohanami mambegesa. Sai anggiat ma di pelayananmu annon, manang di dia pe ho ditempathon, semakin banyak orang percaya ya. Atas firman Tuhan yang kau sampaikan, semakin banyak yang percaya. Tarlumobi saonari on di daerah Jambi do kan. Nah, di sana kan masih banyak yang harus kita dekatkan diri dan banyak berdoa biar tambah orang yang percaya sama Tuhan. Jadi mudah-mudahanlah ke depan keluargamu itu sama-sama mengertilah suami istri ya. Jangan percuma nanti, percuma dia pengembala, suka cepat-cepat marah katanya kan. Jadi kalau kita udah dinobatkan sebagai gembala Tuhan, harus hati kita ini harus kita jaga ya. Jadi ndang ganjang be dohononku. Ai mungkin pagodangku annon kan. Jadi i ma hami hata sian hami na mewakili ama ni STM na ro apala di bagasan tingki on. Hupasahat ma tu BPH. Marsangap ma Debata pardenggan basa i di ulaonta sadari on. I ma di pesta unjuk ni tulangnami dohot nantulangnami. Tarlumobi ma di laenami dohot inang bao dison, keluarga besar Amang Purba, nang songon i keluarga besar Pangaribuan. Di na rap hita mangudurhon anak dohot boru ni huria i tu bagas joro ni Tuhanta manjalo pamasumasuon pardongan parsaripeon i. Mauliate ma tutu tu Debata, tarlumobi ma tu laenami dohot tu inang bao dison, di naung dilehon Tuhan tu hamu ganjang ni umur dohot hahipason, gabe boi dibaen hamu gabe adat na gok, i ma di tulangnami naposo dohot nantulangnami on. Lae dohot hamu inang, molo tung songon on pe hami sian STM Martabe dongan sahutamu, las ma rohamuna laho manjangkon hami, molo tung adong na humurang nangkin i di pambahenannami, di na mamulai hita sahat tu na ujungi na pos rohamu, sada do hita laho mangula ulaonta on. Tung mansai balga rohanami, ala hubereng hami do hipas hamu, hami pe antong donganmuna STM Martabe. Balga las rohanami, sai mangihut ma antong angka ianakhonta joloan on, molo naung dapot angka umurna, dipatudu Tuhan ma sirongkap ni tondina, asa tung marlas ni roha hita na mardongan sahuta. Tangiangnami tu laenami dohot tu inangnami, asa songon ma songon nidok ni natuatua, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, nang saur matua ma laengku dohot inang bao, paihutihut pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Emma tutu, i ma jaloonnami tu laenami dohot inang baonami di partingkian on. Suang songon i ma nang tu tulangnami, nang tu tulangnami naposo dison, puji Tuhan, di tulangnami. Sebagai pelayat do hamu di tongatonga ni huria. Hami sian dongan sahutamuna, bereng hamu ma, mansai las rohanami di tulangnami James dohot nantulang. Mudah-mudahan ma keluarga na berbahagia hamu tu joloan on. Ingot hamu ma, Debata Jahowa mambahen hamu partamatoan ni keluargamuna, manang dia pe na pinarsinta ni roha ni tulangnami dohot nantulangnami, pos ma rohamu, molo di bagasan on duhut hamu, gabe rumah tangga na berbahagia ma hamu tu joloan on. Atas nama STM Martabe, selamat berbahagia ma tu tulangnami dohot nantulangnami. Asa dohononnami ma songon nidok ni situatua, tangiangnami do tu Amanta Debata, asa arirang ma antong peak di tonga ni onan. Badanmuna ma antong na so jadi sirang, tondimuna ma antong hot ma masigomgoman. Asa tubuan laklak ma tu tubuan singkori di dolok ni Purbatua. Situbuan anak ma hamu situbuan boru, donganmuna ma antong sahat tu na saur matua. Emma tutu. Sahat-sahat ni solu sahat tu bontean, toho di rondang ni bulan, toho ma i di taon ni Debata. Nunga sahat pardongansaripeonmuna di bagasan sadari on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, diramoti Amanta Tuhan Debata. Jadi, molo si liatta nunga dipasahat hami ari naung sahit i, ate laenami dohot inang bao dison. Jadi, songon anggar dasarta, molo boru na tapahuta, Taulosi ma antong borunta, taboan ma ulosta. Molo na pamuli anak do antong hita, mamboan tumpak ma hita, sadari on pe huboan hami do tumpak nami, rap dohot angka parbue ni holong nami. I ma na boi tarpatupa hami sian tonga-tonga ni STM nami. Parmusik nami.